Edo ne wa ire. Iri Edo ni ro wa kini ri si wa ya ma wa gbon. Emi ya fe na ya nya gbon, to hian gba, to hian nya nu wa. Hello? Comedian, you where? You real live video ne? You where ya poko ni? 500,000. Wa ma. No we unu e, e gi we we. Emi ya fe na ya nya gbon to gba to nya no. You try 500,000, you try. We'll see. We'll see. We'll see. Me live video ne, so I want to bring it out. We'll see. Where do? No Benin person wey dey watch Benin movie wey no know this woman, Iyakpaka, popularly known as Iyakpaka. No be to talk for social media, to talk wetin no concern you, you put mouth. If you no ma kawe, urimu nurimu yo. Now, one of our Edo sister is sick and he need our help. Account number or river now. If fancy mo pari e 500,000 yo ne ban. So no we gume mi awere yo. E na taleme. The social media. Let's help this woman. Let's help this woman. E na taleme the social media. Eh o. Na comment rubbish. Na tire, na rovio. See, look at this beautiful lady here. Abeg ya. Abeg ya. A beautiful lady now. Ewe no ye ni ayo ye. Wa ga ya. Ave presenters ya. Wa must to very worry is a must. Because actress, musician agbina, wa na agwan yo. A presenter ya fe fe fe. Keke no se, keke no ra we. Tu wa we ri wa. Ave me 20,000, ame 30,000, arere. Because you know if they contribute for Akobe matter and Esther matter, e reach this one turn now, now you can't go ahead. Oh, Babola Egbe, wa we nu le, Babola Egbe, because social media now, e don too big for Edo actors and actresses. So I believe now we are taking the space to be on the same field. So presenters ya fe fe fe, uwa must to worry. I mean 50, 50,000. No, I mean 20, 20,000. Anything with violence. If you don't say you not going with is because where I know they beg una before una contribute for matter. If you go where Eva Kobena, Wadogwayo, Evestana, Wadogwayo, Wakedo Agwayo. Now una mad. Now una tell the whole una live video. Una will talk put. So as e be now, say e don still reach to help. More than not thousand not see that video. Why tell wa ma make video ni? Why do tell where e not come? Na by force. Na by force. Cannot suspend the Kenya. Why you go worry? Because where? This is a matter of life and death. Yes, it's by force. Because me not dey beg una before una dey contribute for people matter. Some people carry Esther and Akobe matter. Since then, they not gree rest again. Esther and Akobe, Esther and Akobe, Esther and Akobe, Esther and Akobe, Esther. Now, use your platform to also tell your fans to raise money for these people, for this woman. This woman must not die. May I play the video of him? May I play the video? On the video dey there. Mie. Wa gene ne woman. Wala, wa do help people now. We no need to, I no need to beg any presenter. Say you need to help this woman. Because if una wan interpret, where the ground of if you are big, you are big, why our fall out? Like, this woman need our help. Understand? Wakamujane. Hello. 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 Hello, bro. Good afternoon. Hey, madam, call. Ayo. Koyo. Aye. Now, I mean, I just dey talk. I been want talk to your wife before. I dey on live video. Because I want buy waist trainer. Call her number. Call her number. I no get her number. You go up, go her page, go her page. Okay. You see her number for there. No problem, no problem. Thank you, sir. No problem. Thank you, madam. This woman need our help. Listen, I'm not using force on other people, but when it comes to presenter, it's force. We need to donate for this woman, including me, because we no dey use abeg take dey tell una make una contribute for person matter. If this woman dey okay now, say her matter come social media, wàhálà tell her now, FYE. So, I no need to come dey beg una, say na beg, make una support this woman. The only people wey I go beg, na be people wey no dey do presenter. People wey no dey interfere for people matter for social media. Na I go beg say make una help this woman. Apart from that one, all presenter is by force. 20,000. All the presenter names, please write down their names for me. Write down their names for me. Because me, I go bring my own tomorrow. Tomorrow, yeah, now I'll bring my own. If I don't see do am, I'll send this thing give una. I put am for my wall. All presenters must donate. Any presenter wey no donate for this woman, if another person matter come social media again, you carry the matter. Guy, if I see why do go where I'm gbe presenter ni? Because you cannot be tarnishing people's image on social media, bringing people's name down. Now it is time to help. You come dey say me, I come dey beg you, beg you for wetin, beg you for wetin, beg you for wetin. All artists ya fe ege nu wa ba. Yeah. Na your tissue talk. Owe fibroid ri yen ko. Owe yen me go po lose dia ni na la o, owe yen ni dey 2 million. Na la o. E fans won pa na ti e comedian AY Winter. Ori e 500,000 riban. E ya ya fans no e ni gbe. Me a very ori mere ba kwe. E wa ni ayi mi a, ave fans me. Uwa ama, wala o, wa ga epo na. Ami 10,000, ami 15,000. Account ni ri ye wa ni. E wa ya pay e la. Wala wo wo wa joku na wu. Wala o. Ave artist. Ave artist. Where are you people? Where are you people? When you are big, you are big. When you are big, you are big. Who dey? Who dey? Who dey? Where una dey now? Now who dey don come now like this? This is not only the elders alone. This has to do with the body of Aaron. So mo no put head for this matter so. We mu eda yo. A forgiveness of wa me ya wa apology. Wa go mu eda re. Wa go mu, which one be where are the elders in the industry? The elders no hin. Ku when I suspend the claim, and I suspend the ya, all of you are going to pay that money. It is your right to pay it. When you are big, you are big. Oh. The only people we need to beg here is fans. Fans. All the fans. Please. Ima ya fe no we film oko now. Ima ya fe. Comedy aye where? Comedy aye where wuta? They then they beat here. Uwa wetin bata. 500,000 oriere. 500,000 oriere. Ide gbeti e. Uwa wetin bata. 500,000. When you are big, this is the kind of fans I have. That's why you can never bribe me. You no fit bribe me. You know why? Where? Ini go riere buy 500 no. Igwe fans very 500,000 re. After I live video number, Metobime or here post. It's my fans. Well, say my brother, I just want to confirm again so that they will know. Ya post, but I picture work. Oh my easy. No be to get fans. Una get fans wey shock. DJ Kevin Too Cute. Who am I? These are my fans. Too Cute. The account number is there. Wa si wa ya ni gbe, my brother. Too Cute wa to. Ma we we gu we ni Jesu. Too Cute ri go yo. Dollar na we form a big girl industry. Who? Esther Edogba iri oga yo ne. Wa po bo ne. Esther Edogba iri e. 100,000 yo. Esther wa ma wa gbon. Emi na gbon ma we gbe. You are a good woman. But la ya ina ko be. Won. Wa ina ko be ne. Emi ya ma. Peace will come. You understand? Don no ere wa yi. No be to dey get person wey dey contribute. Hello, I wan contribute. Enogie and him wife, dem be yeye people. Wetin your fans fit do for you when you dey problem? Wetin your fans fit do? As I send this video to Ewe Wita, Ewe Wita say, "Ah, Baba, I know this woman for Gbe Okoda here now." Now Ewe Wita put 500,000. But because if my fans put 500,000, no mean say me I no put o. Me I already marry wa where. Me and my wife own together. And if I drop, which is my wife doesn't drop. All presenters should drop. All of them. I don't want to mention anybody name. Now this evening, so now I'll mention everybody name. You cannot be talking to people. You cannot be bringing down people on social media. Nobody dey beg you make you carry person matter. So as e reach like this, now we want know who be big boy for social media. Now we want know when you are big, you are big club. Edokpa you don bring. Who again now for the industry now? When you are big, you are big club. Oguwawo. Warere, warere, wazege, wazege, wazege. I know say them easy, Sharon, all those ones. They had any problem. All those ones go definitely bring. Who go bring again? Don Amai. Can I suspend though? Can I suspend though? Why you go Gyokuna? Why Gyokuna who? Why Gyokuna who? Why Gyokuna who? Let's help this woman now that she's alive. Let's what? Help this woman now that she's alive. God bless my fan, comedian AY Winter. Comedian AY Winter. This is not prayer. This has to do with treating. Yeah, we treat, but God heals. This woman need to do this thing. Please, where are all the big men in Edo State? No rape, no rare, no water way. I be big man, I be big man, I be big man, I be big man, I be big man. Who dey clear road, clear road. Oh, but clear road don come now. Abeg, where are the big boy? The ones, the presenters for social media wey be say if dem bring person matter come, na dem dey carry am pass. If dem bring people matter come, na dem dey do okagbe for the matter pass. Where una dey now, now, now? Me now say I wan bring my own tomorrow. Now, now. Yes, me go bring my own tomorrow. And tomorrow, e no go pass. I must donate. Me, Enogie, no swag. I must bring money for that woman. I must donate for that woman. Even if na 50,000, even if na 20,000, even if na 10,000 you fit, bring am come outside. Some people no value their mama. Some people no value their papa. Some people, their papa dey village dey suffer till today, they no care. Their mama dey village dey suffer till today, they no care. But we value this woman. This woman has helped the Edo industry too. This woman movie dey make me dey laugh. Iroya so whoa. This woman so, oh, Akobe, Akobe ya, Akobe ya si wan owe baba o la o. Egi aye mi ame ye mere o. Igbogede ron baba egi aye mi ame ye mere. Thank you. Akongarunu na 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 we bakon o. Egbe ne mi ame to tayi 50-50 yi no o. No, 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 don't tell me that. The only people I'm begging now is my fans. People wey no dey do presenter. That is the people that I'm begging right now. I am begging all those people with cool mind. But you see presenter, wey say you be presenters, all of them na must and na by force. Do you know why I'm using force on presenters? When person matter come social media, they no dey beg, they say talk put. So this woman need our help now. We don't need to beg anybody to donate. It presenters, they need to bring their own with force. Na only fans we need to beg. Na only fans, people wey be say we dey talk to for social media, our viewers. Now we need to use cool men take talk to. Presenters, na by force, all of us go bring 20,000 na money, 10,000 naira na money, 5,000 na money. If you say you no be Benin, say e no concern you, then no talk for Benin matter again. That Silver Band Entertainment. Oh, thank you so much, my brother. Thank you so much, my brother. God is going to bless you. I believe you. Eri mebeye, ahwe me I send all women. Tomorrow I will send my own with me and my wife. I will send any, if I send me and my wife own, if he more your way, he send the girl now. Presenters need to bring their money. You understand? Because the reason why presenters need to bring money in this issue is because if you look at the recent saga that is happening, Stainless! Stainless! Ole Morocco! Omoge Don Jazzy! Uga se Morocco gbere video ni. Ogwa so ogwa vakia gboe. If you smoke Morocco pass that video, you come pass, say that video so, say e no concern you. If I bohiala wegbe. If I bohiala wegbe, because you no fit say that video no concern you. Stainless! Stainless! Why I think Stainless today? Only Morocco. DJ Kuban, no poli gbese viku. Gbese. Where are we gbese? Where are we gbese? Stainless! Ese Morocco gbere ano na. Ese Morocco gbere ano na. Osun abi no give how much you want pay. We want you to show us example. When you dey carry person matter, that's why they show an example. Must I tell you how much I want to pay? Tomorrow, if I don't do my money, I'll post am. It is money. Anything I bring, it's money. Just to do this thing. If you like, you bring 10,000. If you like, you bring 20,000. I give my yo. You go no man, oh my yawu you bono one. Hey, so let's see if I win your breath. Oh, wait. Which one be send me your account? Which one be send? Now me dey sick. See the account for on top of this live video. Not be me, not be my account. They want put the money here, though. Mo hon we. Person wey they want put the account, they dey call. Oh, I hear no ba. I tell me when mo agbe. Wa ga tie go. All the people that is saying I should go and work. Àmì yá so gbọ́ yé gbé. No aya kama me we ni me ya woki woki. He said ne. All the people that is always telling me, "Hey, no go and work." Abeg, una wey work money keep. Where una money now? I want to see it. Wasun wagmo. You see, uwa here David wa. All the people that, if you are telling me to go and work, and you cannot help this woman now, Ogun ya gbera gbiju e. But hey. Stainless. Where is madam? Orobosa no yo wuni. No ya pakaya luka. Egbe mara me. Ibi ebo me wala abu gba ebu be ku. Wa tun ame gba mi me fa. Egbe mara me yi. Kede ni adi mo bori la je me drama no te kure la no. Ewu emu me. Ewu emu me ko me ti gbagbe. Imagine the ewu fa but e lo. Ege ni ja e. O gbagbe mo. Iye wo ni do ni bo mi. Ime bo. E da tu la je lu wa la wo lu wa e pe mi e to lu wa la wo lu wa la wo ya wo ni 2 million be ko. Ni ya te. Ya ka ebe ti e gbe. Ile ye ye. Wa ke jo bo be. E na so la je lu wa la wo wo. Lu wa mi me fa. Lu wa to ame wa la wo we ko e gbagbe ye ti we ni lo pa ye ti ke wa la ke se ba. O wa di je. The different friends o ki si jo we gbe mi a me gbe mi ya. Ya we do la ni gbagbe no. Wa la wo we ni to we wa la wo wo wa wo jo bo we wa to ame. Wa la wa gu we wo wa la wo wo. Ugu ye. Mommy, ugu, ugu, mommy. Mommy, you will not die. Mommy, you will live to see your children, children. Mommy, you will never die. Mommy, you are coming out of this alive in Jesus' name. Mommy, you are coming out of this alive. Mommy, don't worry. I will use my platform to raise. One of my fans has dropped 500,000. Me, I will bring my own tomorrow, mommy. Mommy, you will not die. You will live long to eat the fruit of your labor. And you will still go back to act Edo movies in Jesus' name. We will still see you in Edo movies in Jesus' name. Mommy, you will not die. Mommy, the people that are telling me to go and work, they have money. Mommy, the people that are telling me, mommy, say, "E no get go and work, e no get go." Mommy, they have money. Mommy, they will bring money now. Mommy, if they did not bring money, mommy, if they did not bring money, mommy, if they did not bring money, oh God, we kill them. Ilaba we lie, yeah, dead that one. You cannot tell me to go and work. And at the end of the day, this woman is sick, you cannot help. Oh, go on, gbera gbigbo e. To have dead that one. Because you dey receive money. Now make you say, "Make I go work." You dey work. That's why you dey say, "Make I go work." Now, now, now. You wey say, "Make I go work now." I know now. Ike, I know. Ike, I know now. But Ike, I know now. Say, when the mayor winner, when marry winner. Why did I why? Mommy, in your way, you will receive your healing in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Amen. All my fans, please, 10 naira and say 10 naira, 10,000, 5,000, 2,000, any amount you can afford. Please, let's help this our Edo actress so that she can come back alive, because obodo now, for she to come do this video, you know, water don pass garri. Please, all the actress in Edo State, wey dey say when you are big, you are big. Wey dey say they be big lady, we want to see your own now. Esther Edokpayi don bring. May God bless Esther Edokpayi. Wa, no me rere. No ma, wa, no me rere. Una wey never bring today, wey say na tomorrow, or wey get am for mind to bring, God go bless una. Presenter wey don drop, God go bless una. Presenter wey never drop, wey dey get am for mind to drop, God go bless una. But presenter wey you dey look this video now, say, "Makame, ogun yan gbo e, tu yan sun ogun va gbon, eva bo la we gbe." You cannot be bringing people matter on your live video. Your stupid callers will be calling. "I want contribute." No, man, now. Now, now, I believe this is the best time to contribute to somebody's life. Yes. That is why I said I'm not going to beg any presenter to bring money. Because when you are bringing somebody's issue, I don't beg you to bring somebody's issue. So, bring your money. 10,000 naira. 20,000 naira. 50, if we presenters, fit bring like 10 of us, for example, now we bring like 50, 50,000. How much is that one? Is that one 500,000? If we presenters can use 500,000 to help Edo entertainment industry, then if their matter come social media, we fit come dey talk for the matter, because if anything dey happen for the industry, we dey contribute. No be say you no dey contribute for, you no dey contribute to their success, but when their problem comes, na you dey carry am pass. No gun gbiyu e. No gun we gbera le ba enu de vagwa. No gun we gboda fun. No wa sun wu. Ni ba bola wa ya gbe. No gi mu emere. That go and work dey pay no give for body well well. E no dey pay me for body o, because na now I wan know the people. I know how many people tell me say me I go work. People wey tell me say me I go work is 21 people. I want to see their money. Plus presenters and fake accounts. If I no see una money, Ogun Agbowa. Who were near Ogbemudia? Are you deaf? When I say na tomorrow I wan bring my own, you are deaf, because na over sabi there for the sue now. Na over sabi there for the sue now. You deaf when I say na tomorrow I wan bring my own. Who soon wo? Abeg. Wa soon wo, wa mo lọ, ma gbe you e. Oh, we, I fit bring your own. Jame wo tati ebo meba. Wa do do agun ayo, wa be la we gbe. Please, fans, let's try and help these people. Okay? The reason why I'm angry is because when people are doing something evil, they don't beg them to do it. They come out on their own to do it. Now, this is the time to help this woman. The woman is looking for 2 million naira. But I believe it is more than that, because after the operation, she go eat. You understand? After the operation, she go eat. After the operation, she no be only that 2 million we go just give her. No, no, no. At least presenters, all presenters, my enemies, my friends, let's donate for this woman. Because if una not donate for this woman, na me go pursue una enter house. I dey tell una now. I go pursue una enter house, because una no go fit dey talk about person matter for social media. And now, that person now, one of their member get problem, una go say no concern una. Stainless, your 1,100,000 naira. Your 1,100,000 naira wey you say you get for account. How much you want to take support now? Eh? No be to screenshot your account for social media o, Stainless. Igho nu ya dey Morocco, minus here. Igho nu ya see cigar, minus here. No be to post your account for social media. That your account, so you dey fit dey transfer money. No be to post 1,112,000. Dem dey fit dey transfer your, na audio, na abi the, na photo shoot account. Leave there, leave there, leave there. Yes, 2 million. Only one person fit bring am, but as e be now, we no go fit just call one person name say bring the money, because we no give anybody money o. So, but the one wey we fit be say we fit take help, we fit, one of my fans now don drop 500,000. One of my fans don drop 500,000. Comedian AY Wuta. He's my brother, he's my fans. You understand? Rudae, Rudime na Arobi, Eva Sokpa Wederi, Onu, na remember now. Because of me, now they come dey insult Comedian AY Wuta. Say they say na him dey give me information, whereby no be him dey give me information. That boy now don drop 500,000. So presenters, I want to see what you people can do now in 3 days. I want to see people send your money, post it for us so that we can see. Abeg, my people, una take note. Una take note. Any presenter wey dey do saga, wey no bring money for this thing, una submit their names to me. Abeg, una submit their names to me. No be to dey make mouth for social media. No be to dey say that they, if your account no dey transfer, hide your account. Hide your account. DJ Kevin Toki, hide your account. If your account no dey transfer, hide your account. Stainless no wa. No gwa so gwa va gbe. Ni ete bona bi. O kan me to, o kan ma be, o kan me. O kan me soft heart gbe. My wife too get soft heart. My wife too get soft heart. Stainless o ya mo. Ma yan, igiro ye. Igiro ye. Because of my wife. Stainless, if you know where Balomegbe. He pay me. He double cross me. He betray me. I said now, I said that's why the thing dey pain me. Wa we ka ma we dere ni ewe, ewe ne sha. Ewe ne. Ewe ne oni. Ewe ne. Ndawe. Ndawe. Ewe ne. Ewe ne. Lao. If you get better wife for us, he go always control, he go always tell you the truth. Don't do that. Don't do that. You see, huh? Okay, man, wait. You get Ruby Stainless. Stainless. They give you Ruby, oh. If you know me, Balomegbe. You see, any na Ruby away. Because I want my video ni. I want my video. No matter what, put your man with phone. Or you go there, spoil my name. Wey dey go gume. That thing pain me. Then na la jando zenu nume. Eri agmo awa be believe. Eri agmo awa be believe where Esther go give me. Ni me ya settle with Akobe and with the social media president, which is very bad. Anyway, I will be very on. He will be very on. Case of a dory. So Wanike, Enoge, fake account go still donate. Why not? Yeah. Why fake account not donate? I say, but say the fake account cannot donate. But say the fake account cannot donate. Boys, yeah, the fake account cannot donate. Ewa agbene agbene se. Ewa mwezore. Ewa contribute. Wa we 1,000 re. All fake account bring 1,000. Because fake account many. Only fake account sef. E go pass 3 million. Only fake account because fake account too many. So na so e be. If you do, wa ama. So all presenters, iyi mi omaropa, no rigore, because wa hia mwe mere, wa ka we ne wa ki mwe. So I cannot be saying presenter wa la wa gia help, because if una wan carry person matter for social media, me do I wa ne wa ki mwe mere ye like social media wa. Why me like platform wa. So as it be like that, wala wo wo. Wa gia help ko na. Wala wa gi ko na wo. No me go, no ri ne. Ne ve ve. No, Saloba no go ave. No me na be ne. But I believe say a presenter ya no with saga. All presenter wey dey do saga, wey dey make problem, wey dey fight people, wey no dey fight them for this social media, they have money. That is why they are making problem. That is the truth. You cannot be making problem and you don't have money. You are a fool. You be mugu. You cannot be making problem when you don't have money. So we want see that problem wey dey make. We want to see the outcome of it now. Not be to shout for live video. Problem don come now, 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 now. Everybody, we need to help this woman. We need to help this woman so that when she dey okay, she go come see thank everybody wey help her when she dey the problem. Hey, yeah. This week rough for me, but the grace of God, I go donate next week. For those of you people that want to donate next week, God bless you. For those of you that want to donate next month sef, God go still bless you now. For those of you that don't have, God will open a doors for you people to have in Jesus' name. But you see presenters, they have money. Because if they don't have money, they will not be making problem on social media every day. So me, I will bring my own tomorrow by the special grace of God. No, but maybe ba ya very yo in Jesus. So that's what it be. So please, guys, I love you. Let's help this woman. All Edo actors and actress, kena suspend, kena ma suspend. Wa help una. Wa gi una wo, wa la wo wo. Wa gi una wo. I mean 10,000, I mean 15,000, I mean 200,000. Anyone who go buy, ya help una. Wa la wo wo. Let's do this thing fast. Now help una as fast as we can, because this thing wey you dey see so, no be play at all. Me go transfer my own on Monday. Please, as my fans, if you transfer your money, please send it to me. Let me post it so that people will pray for you. First, I will go and post comedian AY now on my page. My fans, my brother has donated 500,000 naira. My comedian AY, God will bless you. Then the issue of that small boy, the issue of that small boy wey insult Ipa Akube, I still dey gather information of the small boy, so I never get any other information. So if I have any other information, I will definitely bring it to your table. But for now, no. But I believe tomorrow we'll continue from that small boy wey insult Akube, because that boy need to come apologize. One, then he need to tell us who send am. You understand? Because na person go fit send that boy to do that kind of nonsense. So guys, I love you. Please, all presenters should donate for this woman. You know say we dey carry people matter well well. Now e don reach now to help. Make we not leave am for only the artist alone, because if artist dey quarrel, na presenter dey carry am pass. So now, make we not leave am for the only artist alone. Let's help this woman. Let's help. Let's help this woman. Let's help this woman. And as you do that, may God Almighty continue to replenish your pocket in Jesus' name. Amen. This woman must not die. This woman must not die. This woman must not die. In Jesus' name. Amen. For those of you that have donated, your pocket will never run dry in the mighty name of Jesus. Amen. I love you all. Stay blessed, stay safe, stay fresh. Till I come your way again in the evening with better, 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 better goodies. I love you all. I love you all. I still dey find the video. You never see am? Okay, go try find am. Thanks for standing with Akube. Omolara Fatai, thank you so much. Akube na my papa now.